Baik, ini adalah timah. Ini adalah timah putih ya, bukan PB atau plumbum, tapi atau timbel. Ini timah putih. Ini ya. Jadi coba kita lihat, kita cek dulu, kita timbang dulu. Ini kalau kita lihat ini ya, ini dua ini beratnya berapa? Ya, baik. Ini adalah alat pendulang. Ini alat pendulang timah. Sebenarnya sama ya, pendulang timah sama dulang emas sama. Ini yang kita mainkan di sungai, laut. Ini kita mainkan di sini. Kita coba lihat dulu dalamnya. Isinya kita bagi-bagi dulu. Ini pompa sedot. Pompa sedot. Arahkan ke laut ya. Terus ya. Kemudian setelah disedot, dinaikkan ke sini. Nah ini, kita naikkan ya, dinaikkan ke papan alir. Kemudian sebenarnya isinya ini sederhana, kita naik sekarang. Kita naik. Kita sini dulu ya, ini ya. Tuh karpetnya. Nah, ini dinaikkan ke sini. Ya. Ini kita beri karpet nanti. Ini karpet ini ya. Karpet penangkap emas atau timah. Kita penuhi di sekitar sini, dialirkan dari sini. Nah, ini. Nah, ini nanti masukkan pipa itu. Nah, itu masuk. Ini ya. Kita tangkap. Ya, terus dialirkan ke sini, dibuang lagi ke bawah laut. Atau ke sungai. Kita naik sekarang. Nah, kemudian tower ini ke atas. Nah, ini untuk menahan supaya nanti kita bor tancap ke bawah. Nah, di sini
banyak ya, tongkang-tongkang seperti ini banyak, dan itu yang besar-besar, tongkang besar-besar, kelas besar-besar, penambang-penambang besar ya. Ini penambang-penambang besar, kapal-kapal besar tuh ya mereka. Nah yang ini yang kapal seperti kita punya di sini. Nah ini kita coba naik sampai ke atas. Nah ini kita ada di posisi atas. Ini pandangan ke bawah. Ini sudah, ini penambang timah. Ini penambang timah di wilayah Bangka, Kepulauan Bangka. Itu besar-besar kapalnya, sedang bersandar. Nah itu yang tongkang kecil. Nah ini sedang bersandar di. Nah coba kita turun lagi. Turun tangga. Jadi ini dalam kerilnya berarti ini 3 lantai. Lantai menara, kemudian lantai kedua ini untuk aktivitas tambang, timah dan lain sebagainya untuk personel. Dan yang terakhir ke bawah kita akan lihat sekarang kita bedah penyedotnya ini. Ini penyedotnya ya, penyedotnya ini nanti dari bawah. Nah ya, kita nyalakan mesin, kita taruh keran air, kemudian ditarik ke atas ini. Nah, nanti ke arah sana, naikkan ke pipa itu, kemudian alirkan ke papan alir. Sebenarnya menambang secara tradisional pun dengan cara seperti ini itu bagus sekali gitu. Kemudian mesin digerakkan oleh Dongfeng ya, ini ya, ini mesin Dongfengnya, maju mundurnya. Ini penggeraknya. Kemudian tongkang ini dibuat mengambang oleh drum. Nah, ini ya, drum 1 2 3 4 5 6 7 8. Ya, lihat tuh, 2 3 4 5 6 7 8, sekitar 60 drum. Perahu ini dibuat mengambang oleh sekitar 60 drum.
Ini tampak dari samping. Nah, itu menaranya. Sekarang kita mau lihat karakteristik pasir Bangka. Lihat. Lihat ya. Ini bentuknya sudah hitam. Hitam-hitam ini. Ya. Ini sebenarnya timah ini. Lihat nih di pantai nih. Lihat ya. Ini udah timah ini. Luar biasa di sini sebenarnya. Bagaimana kalau perahu-perahu itu bisa sebegitu banyak bersandar? Mereka menggali dari dasar. Di pantainya saja itu kelihatan ya hitam-hitam. Oke. Ini adalah cara menambang menggunakan mesin di tengah laut. Selanjutnya kita akan menshoot bentuk penambangan di darat.